Aijja 12 tarík Ogost 2021, bicíbbaror hóbor loi onorár muúntun házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormár mazé ehón soledde mamlar babute duní dhair dormiyanor mazé boiçókot boóiyoré mamlaré cántir saáte fáisala nogoillé decór bútoror larái becá-becí dhoóñr ói zaiboi, en hoiyóre Kiristin Eskrinar Bargenaiye húciyari diyóre elan goijjé. Bormár mazé militari pawaroré hári loiyóre baade pablik ókkolóre terorist cóntarací mamla gorédde iínor babute Amerikar hókumotor torfóttu UN or mazé embasidar hísabe zimmadar asé dé Linda Thomas Greenfield-e Thailenor hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkol loi boiçókot boóiyoré mocuwara goijjé. Bormár pablikor fúañti sáat di zadde cómmuthúngor fúañti añára hámica así, en hoiyóre Amerikar foren ministaror ofisor torfóttu elan goijjé. Mandalay townor Ócoremur hañsarir mazé sikiuriti zimma loiyé dé militari ekzonoré osinno maincé guli mari mari félaiyé ar duizonoré zohóm goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babute tofsilor sáate boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boináin ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boináindor héçe ciyar goríbolla aros gorá zar. Bormár mazé ehón militari pawaroré hári loiyóre terorist cóntarací mamla soledde iínor babute duní dhair dormiyanor mazé tebilor uore boóiyoré cántir saáte mamlaré fáisala nogoillé Bormár decór bútoror larái becá-becí dhoóñr ói zaiboi, en hoiyóre UN or sekretari Antonio Guterresor torfóttun Bormár decór mamlaré saik goríbolla especiyal nomainda hísabe zimmadar diyé dé Kiristin Eskrinar Bargenaiye goto mongolbare húciyari diyóre elan goijjé. Bormár mazé militari pawaroré hári loiyé dé ehón 6 macóttu bec ór. Aijjó foijjonto militarir hókumote pablik ókkolóre terorist cóntarací mamla gorónor zoriya becá-becí pablik ókkol górbari saríyoré refuji boni giyói. Ar Covid-19 biyaramor zoriya yó manúic ókkol becá-becí duk far. Thaim ibár mazé ehón Bormár pablik ókkol becá-becí hána faní hái nofariyóre obáfor mazé fori giyói. Bormár militarir hókumotor uldha zattú zendilla hátiyar asé, endilla hátiyar loiyóre revolucon gorédde PDF or átor mazé yó ehón gom gom hátiyar ókkol aiyóre foóñiccé goi. Thaim ibár mazé militari adde NLD r hókumotor dormiyanor mazé boiçókot boóiyoré zodi mamlaré cántir saáte fúrai nofaré dé ói tákile Bormár decór bútoror larái becá-becí dhoóñr ói zaiboi, en hoiyóre Kiristin Eskrinar Bargenaiye elan goijjé. UN e aijjó foijjonto militarir hókumotor yó tará wang hókumot hísabe mani nolo, National Unity Government or yó tará wang hókumot hísabe mani nolo. Hétolla buliyóre NLD r hókumotor thaimor mazé UN or mazé zimmadar hísabe dil dé cómmuthúngoré aijjó foijjonto zimmar mazé raikké. UN or Sikiuriti Kaunsilor ukáthar torfóttun elan goijjé dé héçe NLD r ukáthar Aung San Suu Kyi, President Win Myint hín Bormár decór lidar, en hoiyóre boyan goijjé. 2021 or mazé Bormár decór sósodori bebsá wagera ókkolor babute GDP 18% foijjonto fori zaiboi, en hoiyóre World Bank or torfóttun antas gorér. Iínoré sailé Bormár mazé militari pawaroré hári loiyóre lattár mazé zodi hítara pawaroré dóri táke dé ói tákile Bormá becá-becí gorif ói zaiboi, ar Bormár pablik ókkol becá-becí obáfot fori zaiboi, en hoiyóre Bormár kessú siyasotoré báfe dé murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. Bormár mazé militari pawaroré hári loiyóre baade pablik ókkolóre terorist cóntarací mamla gorédde iínor babute Amerikar torfóttu UN or mazé embasidar hísabe zimmadar asé dé Linda Thomas Greenfield e Thailenor hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkol loiyóre goto mongolbare boiçókot boóiyoré mocuwara goijjé. Thailenor dui lombor foren ministar Don Pramudwinai hoóde híba loiyóre Amerikar UN or embasidar Linda Thomas Greenfield hítara duní zon dol óiye dé thaimor mazé ehón Bormár decór mamla atarafor decór sikiuritir uore dua celenj boinné, en hoiyóre Linda Thomas Greenfield e Thailenor foren ministaroré aros goijjé. Ehón sára duniyar mazé insánor hókkoré sóolibolla becá-becí zorurot en hoiyóre Linda Thomas Greenfield e boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Thailenor mazé sófor goijjé dé thaimor mazé Amerikar hókumote ehón Bormár zalem militariye Pablik ókkolore terorist sontorasi mamela gorónor zoriya duk fadde pablik ókkolólla buliyóre Amerikar dholar 50 miliyon foijjonto modot goijjé, híinore NGO r matáte di zaibo en hoiyóre Amerikar embasidar híbaye boyan goijjé. Ehón Bormar mazé militari pawarore hári loiyóre baade pablik ókkolore terorist sontorasi mamela gorónor zoriya Bormar pablik ókkol becabeci obabot fori giyói. Obabot fori giyói de pablik ókkolore modot goré de dec ókkole joldittú joldi modot gorí zaibolla buliyóre sára duniyare híbaye aros goijjé. Bormar mazé dimokresi faibolla buliyóre kucíc goré de pablik ókkolor fúañti bahaduror sáte tíyai asé de Cómutungor fúañti añára hámica así en hoiyóre Amerikar foren ministaror ofisor torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Ned Price e Ogostor 10 tarikor mazé midiya loiyóre pres konfarens goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Híbaye boyan goijjé de héçe Linda Thomas Greenfield e elan goijjé de héndilla Amerikar mazé Cómutungore mari felibolla buliyóre, etek goríbolla buliyóre pelan goijjé de asami duizonore dóriyóre ekcen loi faijjé de híyanore cúkuriya adai goijjé. Pawarore hári loiyé de militarir hókumote militarir hókumotor uldha loredde pablik ókkolore decór bútore terorist sontorasi mamela goredde héndilla baáror decót foóñiccé de hítarareyó terorist sontorasi mamela gorer héndilla ehón Amerikar mazé asé de UN or embasidaror uore etek goríbolla buliyóre karwai goijjé. Mamela yíanore Amerikar FBI torfóttun dóriyóre forman loiyóre hítarare ekcen loi faredde yíanor babuteyó híbaye cúkuriya adai goijjé. Bormar mazé militari pawarore hári loiyóre terorist sontorasi mamela goredde iínore añára honódin kobul nogoijjóm. Añárar loi bála dustiyana dec asé de hítarar loi mili Bormar militarir hókumotore ekcen loi zaiyum en hoiyóre Ned Price e boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Goto háftar mazé National Unity Government or foren ministar Daw Zin Mar Aung hoó de híba loiyóre Amerikar foren ministaror ofisottún zimmadar Wendy Sherman telifón loiyóre zugazug goijjé de thaimor mazé National Unity Government ore tara wang hókumot hísabe mani loibar asé né en hoiyóre midiya ola ókkole Amerikar foren ministar híbattún fusár loiyé de thaimor mazé híbaye héndilla juab diyé. Híbaye juab diyé de héçe Bormar mazé dimokresi aníbolla buliyóre kucíc goredde pablik ókkolor fúañti añára hámica así. Bormar mazé dimokresi aníbolla buliyóre zendilla kucíc gora fore héndilla lattar mazé kucíc gorí zaiyum en hoiyóre boyan goijjé. Goto hailla Ogostor 11 tarikor mazé Mandalay Dam PAG Taggum buli hoiyóre thon asé de híyanor Gañji Rekkuar farar Ócoromor hañsarir mazé sikiuriti zimma loiyé de militari ókkolore osinno maincé zaiyóre etek goijjé. Motor saikel loi zaiyóre sikiuriti zimma loiyé de militari híinore guli salaiyé, guli salonor zoriya militari ekzon mori giyói ar duizon zohóm óiye híinore dhaktarhánar mazé loi zaiyóre dabai gorér. Bormar mazé militari pawarore hári loiyóre baade militarir hókumotore thikaibólla buliyóre farar ócorom ókkol bañdí diyóre kucíc goredde thaimor mazé revolucon goredde pablik ókkole farar ócorom ókkolore target lagai lagai mari félat asé. Ehón farar ócoromor hañsarir mazé sikiuriti zimma foijjé de militari ókkolore dua target lagaiyóre mari féledde yián dehá zar. TMTV r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóborore saito mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube ar de Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saito mone hoilé TMTV channel ore like goró, comment goró, share goró, Facebook page ore follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntún fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.